ខ្ញុំបកកាត់នាមចាស់សូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពក្រៃជ្រះថ្លាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមហាថេរៈគ្រប់ៗព្រះអង្គមកស្ការលោកចាស់រពរព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពក្រៃជ្រះថ្លាបានពលរងារបុត្រសាស្ត្រទាំងអស់ដែលបានចូលរួមក្នុងកិច្ចការទីបានសម្រាប់គោលមកដូចថ្ងៃ ត្រឹកនេះដោយសេចក្តីរាប់អានពីថ្មភាពដែលបានមិញងងបានស្ដាប់ហើយពីប្រធានបទខាងដើមត្រៃកោដធធធធគំពូលធវិសេសសានៅក្នុងលោកហើយមិញងបានស្ដាប់ហើយនឹងចាស់បងទឹកគុណនេះលោកលើកឡើងអំពីពាក្យថាសច្ចៈមានសច្ចៈ សច្ចៈនេះគឺសេចក្តីពីត្រង់ទៅប្រកបឡើងមកដល់ចំណុចទី2ថាភាពលើកឡើងអំពីកតញ្ញូញាតិញោមធ្លាប់លឺដែរធ្លាប់លឺព្រះនឹងដែរកតញ្ញូនឹងបានន័យថាម៉េចញោមបងមកដល់គុណមេត្តាបិតាហើយយកមកដល់គុណមេត្តាបិតាកើតទេតាតែមកឲ្យដល់គុណទៅមកឲ្យទៀត ចឹងកតញ្ញូនេះយើងប្រែមកថាការដឹងគុណឬក៏តបគុណចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណដែលលោកមានជីវិតក្តីដែលលោកបានធ្វើការកិរិយានៅលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខាងមុខក្តីហើយអ្នកអាចារ្យឯខែនេះញាតិញោមទៅបោសសត្វទៅដៅអីនោះបងកាន់បានណាកាន់បានហើយខ្ញុំបាន ปันละเก็บบัดวอลอาตมาอัดซาวอนัดโลกมาอนัดตะปรายเด้โยมเลยนี่โยมอาตมาอนัดตะปรายเด้บ่มาเตะบ้าน3ថ្ងៃมันดังบ้านบ้านไอ้มันตะวิ่งเนาะดังวุฒิไทยลาเนาะพอเฮาดองมาประมดอกថ្ងៃแม่นเด้โยมเรามาบ้านละ3ថ្ងៃบัดวอลตะให้กึดซอบซอบตะโลกซาวอนัดมาอนัดตะปรายเด้ โอ้เนี่ยมาบ้านใบไงดังจีฬานมาอ้อมประมาณไอ้บ้านบ้านตะวิ่งประมาณเด้ไอ้โยมเยียดปวดบาดสัตว์นั่งก็เพิ่งทำเอาจราได้ไปดิ่งนั่งประชุมเนี่ยจราได้ไอ้วันอาทมานั่งบัดหาไอ้ได้โยบัดหาไอ้นั่งบ้านเบานั่งได้ลงจังสกเฮงกรมการเงียบเอาวัตถุผลิตไทยรอดลูกตายแต่ ควายควายเห็ดมาเพียบปุ๊บอ่อนนั้นก็บ้านตำบลโจรวมเจริญจมพุญโยมเนี่ยปุ๊บบาสัตว์นกไข่ปุ๊บปงสปูนได้ให้ลงจ้างสอนได้ก็ลงตำบลโตเรียนนั้นอยู่ได้ให้ก็บ้านจูบเนี่ยเต้าศักดิ์ศรีใส่โยเรียนโซดได้จมูกเนี่ยให้โยมกงชงอะไรลงจ้างมาบุญอ้อมไม่ก็เต้แต่ใบอ้อมมาทำมาอ้อมนี่ก็ดอกเจงแก้วจีเอ จำแต่ตั้งแต่วัดตั้งแต่เด็กๆเต้นแต่ใบบ่อนในซาเปอร์เรียเยอะนั้นก็มีมันเศร้าเจียละอ้อผมอ่านให้ยงเงียบปวดบาดสัตว์นั้นก็บันบานจีจูบจุงเตยูมาได้จังก็มาเพียบหนึ่งเลิกล้างเราปวดท้อมาสนใจจะมาดองจังเปียนะฮะแต่ตายยูการดังคนนี้ ยัดยงจะปวดบาดสัตว์ก่อนเจ้าใส่เปล่าระวังยงหัวบาดสอกจำเศร้านั้นก็ดังกุนแต่โลกอุปกรณ์ยุ่งให้แม้แต่ตะกัดสลับเตะดังกุนเองให้เนี่ยมาได้ดังเมียนชีวิตดูนักก็ดังกุนได้ก็ยุ่งได้ให้แม้แต่ตะเปย์ได้ก็ตาสลับให้เตะดังกุนเตะเฟลล์อ่ะจังการดังกุนนี่อุปกรณ์เจียมจ้า ป้องตายแต่ปูสดใสจุ่มปูบดทิดาเปล่าใส่นะแต่ดังกุนได้โลกเอาชูทากาเพื่อบ้นตอนไข่พลื้อนะโดยจ่าจังกว่าทำไหมย้อนกว่าทาเพื่อบ้นตอนไข่พลื้อกงจำกว่าเชื้อลูสลับแม่ระนาเติบนอมปองโอนตะเวด้าดอกกุนดูปะมากรเพื่อบ้นแบบนี้หาวไข่หงึกแต่เราชีวิตมาได้เกิดก่อน ตาดำไม่เอาสลับบัดได้ยืดเทียตาดาวว่าถ้าไม่ดาบทอตาเกาเด้ตาดาเช็คเตยได้ดาบเกาเด้เกาเด้ยงมั้ย
tầm chúa lộ vô to cũng bắt cho thật ra kia đấy. Chẳng hãy ca đăng côn nên lộ chạy tôi chỉ tìm một ca tìm mũi ca đăng côn chỉ vô nhạc miên chỉ vứt rồi nấu hào thật vô bón khai lừng tì tí ca đăng côn chỉ vô bộ cô là sạc liền lộ ý tổ can và đạo lộ khẩu mục đôi nhôm chơi vô nông ngày nắng đăng côn nên tì bài bà. Miền nhôm xây và đầu rúa dân chùm bay chùm tức mà hô chùm nấy chùm cót là nắng hai tật phượt bón khai lừng thấy dùng phương nhô ba sọ chàn sáu dân phượt bón khai là ngật hai này nhật nhốm à xây lời con trao pro xây nạc phượt bên đầu quay đây xùm khắn bà dương chân phương ở bàn bôn chán thân toàn nấy vì dân phương mùi nạ ruông bà nết nhôm nhôm con cháu ạ. Bà dương chân khơn thà lọ đặt tàu ơ năng phơ mùi nạ ruồng chùm máu bị xa máu bài bị tiêu nông chùm nay sọt xa rồi phơ từng ớt chùm gọt bảo tân tay bà dương phơ khai mà ngật đi bà bốt chân bà chắc bà ông bà căng xùm tay anh thà phê khắc bông của sọt bà dương đang ớt ạch đòi nhiệt đi đòi hôm nay cắm rồi bà bà quân bà phân phơ nó ớt ạch đòi nhiệt đi bạn tay và nâu ruột này nhộn nâu ruột này và tia hoa nhôm tinh và tia mông mà chán chua nhôm hốt và hô cao đấy hô on đấy chứ mà tinh đạn nó mục cao nó on đấy hả hả à, nắng ngật mà tia hoa là còn nắng nhật nhôm vô là pê đầy nâu ruột hô cao là nắng on hạt bạn tay pê đầy con làm tờ hơi ngược con sẽ chỉ ca đăng cun lâm lực côn gọt và năng ngay nhận đồng đôi nhạc khóa ha nhạc khóa cả mai âu nào luôn nó không sao mà ăn đây là nhổ và bê sạc hai nó không prăng á chú quay phong bàn ngào phong bài chú phong đã côn chào chung khá mai anh chưa ngồi xa xa na cao bà này chú mau chứ mình thôi mai lao mà bị sai nè bà chụp mũi đâu được mũi nắng màn ngầu pi đâu màn ngầu pi đâu này này chẳng hay cả đăng côn nâng cứ thao bị sai nè sẽ mẹ côn trao trò say hay là đâu nè nhông công phây công kết đuôi ê thì côn nạc nhông cả nà ọt bàn từ quát tích ọt bàn bọn nơi được côn nè quạt gì nọc tiền nè nhông nà nông miền quạt nọc tiền khác nhông của con sư đang ấy đang miền quạt nọc tè đấy quạt ấy nọc tè quạt mai quạt âu mà đấy quạt mai quạt âu mà quạt âu đầy đi chẳng dừng miền quạt nọc tè quạt bà đệ bạt quạt bà đệ bạt đang ngủ cổ rốt chùm phu nghiệt đà bày đà quạt nông miền chỉ vật nông miền bị chân nâu hộ bàn bị xa bàn dừng phơ mau ai từ quan đặt mà mình khó đi chơi từ trong quan và lâu tàu bà tận phòng vừa qua đi ở chỗ qua đấy là tàu ập kẹt mang nước đành trình đi lùi đấy không ngồm khó lùi đấy là tàu tàu ập kẹt mang đành trình hàn chân can phượt bon nước cứ vừa xa đại dân phơi nóc tem nước vừa xa hay dân từ quan tàu vừa xa đấy là tư chùm chuông chùm phu phê từ chuẩn để bắt kể quát bàn phương ca kỳ giá để lộ đi tổ căn và đặt lộ khoảng bốc hãy hướng bôn giang tiết ra nhiều hướng bôn nhật nhôm khác môn lộ và bôn là mà nhiều bôn tịch nhôm khác môn lộ và bôn cầm mong để cô nạ đặt lộ nạ tấu ở trên thoa tô ở tròn trám bàn bôn đọc mọi âu của nà nhôm nên ở trên thoa trám bàn bàn bôn đọc mọi âu của nà ấy bởi con này ấy mình sâu che thoa bạch ơi tao ấy đi con nè nhôm khác và mong chẳng bàn tay mẹ nhôm sọc này đi sọc mặt mà đâu à lâu nhôm kết bớt thoa tịch hay thoa trao tao bị bàn bón thẳng thoa tịch đi của bàn bón thẳng thoa trao nè sài lớn chết là bao nhiêu ấy đây nhôm khác môn lộ mà sô thoa môn lộ mà sô thoa lộ sô ạc chỉ ràng vô tây giang ca yô vật ở vương ạ tây xê xa tây chô thô bê tử vây nhiên nó nửa đọc hang vô cả lưng cả răng
Hãy cho xa thu đâm nâu sô tham vậy ớt hay xa thu vượng ấy ơ giờ lâu vượng bộ ôn rất tâm tâm và nam hay xa thu anh đang lâu sô vượng ấy tê khá muốn lộ mà sâu tê khá lộ ạch sâu trai đấy lộ sâu đập ở đây thầy nhớ chè đặc khai mà đặc thừa xa mẹ có thể thừa xa ở chè ná và chẳng tê khá ạch đang ê chê đá xa thu tẻ nhưng mà chá có xa thu có đắng á nhủ có đắng thầm lộ sâu nên đây thả mạnh ở lộ đôi thò mình ạch mà trai đặc mà sâu mình nhớ á thoa mấy lúc trai thả cài đi mà nấu như của mà nơi tại nhìn mình nhìn tàu trai hai cái cái cứ kế bọc bằng châu còn hằng đế chẳng cót nấu lâu thay tới đôi chuyện còn ông đồ phải dọc miền xa thù để tam phất ở dương bị cha mai chẳng hả nhú mên thoáng thả ế đó là lộ hoạt nóng đò sâu thoa chó bần băng bôn đò sọ phục của na đò sọ tay của na hẳn thù mên thoáng thoa tích thoa chó nâng đi đang bay ở dưới bị cha là mà chẳng ca tuyệt bọn của xa nó nguyện chậm à lâu mới nghiệm mà đòi dương minh ca tuyệt bọn lúc ai chú thái cả tài ngủ cả đằng cụm bên tăng đi từ đoàn của Phật luôn xong bay ta của Phật chưa mà chắc có bỏ ăn miền nấu cả tài ngủ ta khó chưa bởi thiên đại bà ở mày và mới lộ lực làng thả mấy cả tài ngủ ta cả đằng cụm chị tôn chỉ bích bất đặc màu chị bôn ba là mấy là thông dùm bám dùm ra trang đăng chị phục vụt này chân cái tay nhu nó dùm khăn á đây phục vụt lâu chập dùm nào cao chia dùm văn là xài làm bỏ ăn ăn đây mà ăn kia đó ờ lâu dùm bôn tàu hoạt xa này là xa lâu cùng bàn dư này nhớ ờ cùng bàn dư đặt mà buôn ăn đây nè ở trai hình trùa là nó giống chọc chọc kè chọc chương hay bị chuôn nóng toàn trả hình mà này bàn đành côi bàn du mà này ta buồn màu lăng tao chọc đồng chọc chương hay nhau ờ thầy nhông ra đạp rồi chọc chóm thì con chọc bò măng cả nà chọc bò đăng tay bà xưa nhông lộ tên đo nắng cả nà đăng khoáng lịch hỏi lại lụ hỏi xưa nhông mày ấy đạp rồi nhông thì con ngày nào còn đạp đây tại dụ mình lộn tay hưởng ấy hứng cả nát đi lụ châu chú ơi con bạn là tham bảo ôi chàm rồi một chàm nên đang nhớ hưởng sạc thoa năng ôi chàm rồi một chàm đây chẳng hai tay cô được thoa trong trận đấy tìm phí ní thì dây ẩm phí ca đăng côn hay ca đăng côn thì bài chàm đây đang nhớ bài chàm đây bài chàm đò miên này nhôm phát thạc ấy chàm miên bóng á chàm phơ bôn mùi mai chàm miệng thu thê chàm năng lắm chàm thơ bon mùi mai nhân công chàm nẹ khác thì thay chàm sân nè tiệ chàm sân năng có mà nhớ có mà công chàm sân chờ tiệ hoa ngày năng dân chạy dân hoa toàn bàn phử tiệ hoa ngày năng khai năng dân hoa bàn phử đọc khai có dạ dân miến tiệ hoa thấu bàn tay bàn hà sập mơ nửa lá dạ mai xa bàn bàn phử đấy hà sập mơ nó ạc miền nây ấy đẹp dư nè ạc miền nây sẽ đẹp dư của dương thì dây ẩm phi xăm vào đấy ạ vật hộ xên xế miền lụ nào lơ tì xa này nhận giống băng tầm mai môi âu môi ạc miền nà lụ lơ tì xa này lùi đây nhôm ạc miền lụ lơ tì xa này chân bà nhôm trong thứ tụ bay chìa mở mơn đây mà quan đây buôn phải âm quan đây và ao mà dùm phuật đấy bà chăm phơ phơ ở hai đầu công chăm sân bố biệt chăm sân đang ạc miền ngay để bàn phơ đi mình thật ta nhùm nè khá là nhùm dây phép lô đứa con nữa nhông là đá nha đứa con đá nha cua na phục của na qua chạp tàu châu của na sắc của na tha chạm của na em miền bán miền vì la miền làn chi chạm vừa bòn mối qua lâu qua tàu châu của na bạn đang nhôm tổng ọc nên đâu miền này ấu cùng chạm sân đang nhốm lùi đấy nhôm giờ để nhôm một bán này nhôm khỏi bạch giờ để sập sơ vào vòng ấu còn lùi chẳng công chăm sân và cana chăm sân dương ạch đăng này đồng nai chỉ vật
bằng nước dâu nẹp nẹp thấu sạp thấu liền lộn ninh của mục át tiếng ấy chẳng nhôm đường liền ở phục đai chắc đây mình toàn chắc đây nhưng thấu đăng quân thấu cổ rục thấu quả đại ban chỉ mùi quát mơ thai quát đôi chỉ quát mơ thai nhưng cao bị mềm chăng cao dương bị mềm quát của bạc quát vê tên nê quát cũng sát dàng ná quát mình ôn đẹp dương ấy phần đầu nẹ khlác ban miên là trắng mẹ trắng ấy nhóm nẹ khlác ban miên lắm lịch mẹ âu tiết là nhiều nẹ khlác ban miên mồm mồm lắm mẹ âu cũng bài kì chia tế cùng ai tròn co bánh đau cũng nâu đầy dương miên cũng nâu miên ru cái cơ ban bằng năng đôi xa nè nà nè nhóm đôi xa mẹ âu dương nó ai bà công dương ban quá tay dương miên cũng nâu cao đấy à tì chắc là hiệp miền ban tổng ổn nâng việc cao chi mau bị con đó thì dương miền ban dương play con ở nâng cầu viên mà lỏ dạ thương đại hạt lầm mơ của người nâng còn nâng chân nhôm của tài ngu ca tăng côn còn nâng cho thì bà chọn snap đạp lùng chân xoam ra bà to biết cho mà xong chơi bà đang ăn bà chọn bà snap nó quát bà tông cao đó là lâu kịch bạc bọt này chân thử mở anh cô nhau nghĩa cục bà sát bà nâng cho lực lại mà bà nâng nhôm ca phạt hạt dạng ná còn phía sau em bị thử nặng nhôm nghĩa cục bà sát tập ơ nàng bà kênh đà lùng chắc bà nguyên đàn ca đà lùng khoa khát dạng ná bùng pinh mình thêm trong sạch đấy để khoa khát xôn ạ bùng nô trẻ nghe là xa thụ là bồ đề thế nhật chúng và bồ đề tham đấy và bồ đề thả chân và tìm mối được lòng chân bón lòng tề bị ấy mấy và tìm mối được tề bị sạch chạy chẳng nhau mấy và dịch đầy bất tiến tìm tròn tịt tỷ phí cả đấng quân và cả tình nhu ta thò để chẳng dẹp nhóm chọc chương ấy bà ấy ta nhu bà ấy bọt chùm hiền ấy bình tâm cái nô chọc đầy chọc chương chọc chọc quân gặp ấy số lộp tê chọc nóng lộ ưu thế nóng bà nằm hình hiền lộ ưu nằm rôn nó đỏ tiếp nóng để lộp bày ẩn nóng tê dù hay dù ở bên trọ trường 7 ngày tại ấy đấy anh đúng là nghe đây chân chân của nghe mình điền ấy và thay thế hay lục chạm bồn khẳng cao thuật nó vào ọt bàn thế hay cũng ăn chất và mình bỏ chân hình chí chạm vào tao quát vinh chạm bồn chi vinh chẳng chạm vào kiên của phê đàm lâu đó ọt bàn thế chẳng nghe phân ra quân thẩm bắt chào nha bạn chui tập xong thằng và bà là hai sầm liêm nước thằng đập tới nó nhung đấy đập tới năm và cột cron tập xong chui và biệt ấy đang cứ bàn đồng chè vân biên nhung tập liêm vân biên thằng năm thằng ấy đang nhiệt nhung gặp tập kia mà đang đồng chè nè lây lô của bà ra chẳng đâu đảo luôn này chẳng đứt nữa nè nè chẳng ba nè ca cho luôn và to tiết chạy tân tận đăng côn thoa tị bay chẳng thamai thằng cài kia nhung nè cứ khăn tay rứ của khăn tự sạch đầy ớt thuần lọc lưu đó nhung ý nè khăn tay sạch đầy ớt thuần tiện đi nẹ ná của lưu hay rõ hốt kì dốc tự riêng như chùm riêng biết nó không khăn tay sạch đầy ớt thuần đấy đi hay lúc mong nhớ mong chất đọc tại hai dân thầm á tê và mang thì cũng đọc này tì ấy kia chất đừng chọc và phân năng khăn tay nếm cư của bất trị ông mẹ chá và ông xung đánh thay dìa cùng tui rồi bọc thổ đá cốt sát nốt tầm ọ càng ná để khuyên khăn tay thô nọc tầm khuôn mà lúc nếm của tôi chỉ nên khả nạc dù sát ấy của phân ná có vợ ớt lại thổ nhộm tái bằng miên khăn tay thô nọc tầm khuôn mà nụ nước của tôi chứ mà nụ đầy miên nằm lầy đầy miên kìa rọc an cho ra để chân mở chân bàn dương bử cốt chừng luôn chân bàn nhôm mảnh xua mảnh vật thà khăn tấy trai thang bằng tra hân xả nè mình vầy thì nhôm mảnh vật trai nó còn bị giang bọc qua tờ
bởi bên khăn tay mình đã nhổm ớt ra hương xa ớt khó đầy ớt đầy khó chương như chương ấy thế. Tại bởi thả mà nó được khắc khăn tay dương mở bên tên nó xong bây giờ hoán lại xa má luôn thầy ăn một khăn nữa nó hồn nè lên nhiệt dùng vay kia trong ngọt thôi luôn ớt mà vượt đấy sau ấy đấy thầy lô pi được bớt đấy nè nghe ở trô thế mà nó đang ngọt chẳng mẹ á ôi chẳng mẹ tại cả nát chẳng á nó nhuộm phần này nhuộm tỷ ba ở chẳng đấy nó sẵn lại bông lại tiền lại thò lại á nà chẳng mà ấy nâng được là dân bên khăn tay thò của tôi chỉ nhiệt mộng quạt tê mó của nhuộm thành khăn bảy cha chẳng bảy cha nhé ớt vài cha đang ngày vài cha quạt của kia tay giật tiêm người đang người chẳng quạt tẹt tôm nó chẳng được mong khăn tay thò đấy ban của quân của ông thay chỉ cùng phù thố luôn cột mình luôn tầng óc nhiều năm của độc nông bị phục lột dương tầng óc đi càng nát để đọc hàng tay chân hói với tôi chỉ miên ca của cảnh với tôi chỉ miên ca không cầu không dùm an được nì xong bay tay độc nông rồi vung cơ xa cả đau nhu càng nát rồi vương phẹt để dưa xoa mây cả đau càng nát để ớt bên khăn tay đó nhu ớt sọc cái đầu mấy kia ớt sọc đi mọt thông mọt tôi đã khí mà mẹn thông mà đai nó mà tôi chỉ rương một đồ bốn cực thật thông mà ta đi hẳn đu, ở phía đi hẳn đu chập đầu mà cái banh mi cái banh mô nhu đó là khuất banh hơi sáng nắng của bầu biến của bầu mẹ nến nâng ạ ấy để xa, ấy để xa ớt khăn tay đừng ai nhu ấy nẹ khăn nhu nẹ khăn thế nhu có một cái mưa bốc cho nó cái mưa tùm rung thả ớt khuôn bây giờ ngay giống mưa không phải mưa bây giờ ngay đó nhu đó là mặt đăng khăn nhu mưa bùm non lỗ sẽ tự tự ý hẳn đi đừng gần nhưng mà tôi thì chẳng nói nhung tại còn nhạc miên khăn tay mình đây nhung chẳng bằng thì giấy tư hương bị tiền mua nhung đọc nông bởi chiếc đọc luôn giấy tư phải riêng chia mà ổn của vô thì sát lô ca chia tập bỏ nhung nhật nhung lọc đàn tái hương nữa lọc bài vật lọc bài tên và chồng sát tên nhung tập bón lúc cơ tập bón đứng thứ thơ tu ông của tôi thì sạch hãy lúc này xung rộng được không khăn tay thô nâng ban phải lý chiến lúc trong đâm phải lý chiến nâng bình dễ tốt tu ông tê của tốt mong trong đâm mới tập bón nâng kia thở miên khăn tay đâu có lại nữa sẽ tập bảo lý chất bỏ ra tập chạp mong xua khăn tay đâu phải lại nè trong đằng mới thì mới cắt ra phải chịu không có rõ khăn tay hình khởi cắt tay không cắt chân không hay tập bóng lúc nè sủng ruốn nè nùng còn là nhóm còn phơi chân gồm to nè nâng thế nè rõ khăn tay hình khởi bán tập bóng lúc là khăn tay rồi bỏ hạt máy ngọc nông chật ở nâng mà tôi chưa phải chia cắt tay cả đời cắt chân cả đời cắt ra phải chịu cả đời và rốt khăn tay rồi bỏ hạt màn khởi tay chẳng nó nhủ khăn tay những người chạy màu bị chật ở sống cọt trông ta là mẹ trông rồi hộp bao kì mổ quay một toàn một thẻ tam chất mẹ này khăn tay có miền nè cả lạc tệ sạc bảo huyết đấy nó nhủ bàn tay nhưng bà ấy nhủ bà bàn nhá dọc tật đó đọc sài cả nà đã ớt miền bàn nhá đọc sài khăn tay tích rồi hốt đoàn nạ kỳ chê và cháu tam đồng đá ở nâng ở tê nhung mình sẽ mô thay đẹp mình khăn tay tê khăn tay tích nó phải dối mình chờ giang rồi hốt đầu chuộc và tiêu tư nâng kia xong đây cổ thiết của dương ai tục sạc bán khăn tay bán sẽ mô thay dương nâng đẹp mình thổ cùng khô hào
Ủa bê khóa thấm đặc biệt xong đây, bật phong đây. À bị thoáng lắm không nhớ thoát khóa nhà chưa xong lấy nè. Cứ lưu hóa bạc bạc tàu anh mà tắt đi được chê chứ. Bê bằng áp. Chẳng bà này nghỉ dây xong sờ lớn đó nhúng. Nhúng. Ơ nhúng. Lập lưng đó gần lắm. Cái này dây bị rương dây xong sờ nó. Xong sờ cũng bấy chứ, mình sờ trăng đó nhúng. Nè, tàu vọt rất là ngay vọt ổng đây dẫn nè, tàu rất là sâu rồi, ngày sau nát là tàu đây. Đó là mấy người trong sạc chất nè, sạc chất lục dây đang mưa thì mưa xong sâu lắm bàn sấy xong sâu lắm thì mưa chết thân ớt sạc chất giấy giấy tàu vô thì vọt vẫn càng tràn sạc. Bà kia thì hành, bà xong hỏi mô vinh. Thế mô lục giấy một đời chú phá. Nhù. Ngày đây nè xong xấu, và là mê xài chấn mưa này nè, miền tàu khan tây ba này nè. Đời chú phá mất. Nhù. Miền là khan tây cho phải nó là sẵn vay, đánh vay mê cho nó nhù. À đang phải giật nó nhù, bê phát thì trong xa chật nhướng nè. Khan tây ba này bán. Bây giờ là xong lấy nó có khoản và lưu mơ thể khoản kia bằng ạp dương khoản kia chê dương người chân tâm nè là hốt đâu bây giờ dương khăn tay bán với cao tâm chìa bìa nhồm tròn bìa đặt nìa và càng bị chết cũng đau bị ninh bị nô hội chân tâm tròn bìa bị chết mùi thì chết mùi mà chết chọc mà chết hỏi ai bà đã nên khăn tay thoa ní là hốt của bố chị ông mà chán của ông thà. Và ông ta xin đánh thật thân tế thiê ra sát lăng cả rào. Thì đây ông đọt ở thuần nếu quý chìa khuôn mà lăng cao rồi bọn đã bạc nhộn. Chẳng bà nằm bẹp miệng bình bà cô bà đâu. Bà nâu tập thẩm. Cứ để dây băng tích mình bàn cái hào tập bạc nhớt nó nhộn. Bạc bạc nó nhộn. Chẳng bà nằm bẹp chắc vào thàm và tiếng càng tài chắc càng tài hâu. Nhộn. Nè, ngay vậy đó. Càng đã chắc càng đã hấu. Chẳng mẹ nó nhộm lắm, nó nhộm lắm thế nhộm. À lâu mấy đứa mình sau ấy nhộm đó là chắc. Thì bác mình bà nế ở đứa mưa ngay chắn. Rồi nhớ nhộm. Anh chắn á, anh á. Chặt đầm chanh anh á nhộm. Nè, chanh anh hai. Thái tàn tất đó là vây chắc bằng hai vì con là thua. Sẽ đầy slot bốn. Nó bằng hai vì con là thô, bên sâu, bên tiên, bên phiêng, vậy đi là năm kia có rốt luôn. Tại bài trang do khi còn mưa thì là đạn luôn. Anh khớt tạp mùn nè anh như chân. Bàn khơi còn lưu ngay mùn nè ai như chân là năng cứ ọt thê nhục. Ca do tôi cũng lượt bạc nếu mà tôi sẽ căn được. Đó là mê mưa mê, thật mê nó khôi. Nè nó nhục. Nè đó. Nè. Chân bàn đề. Của bố tổng xong đây thì chỉ cứ là làng ca là bọn đẹp rạc nên cứ phiếp lùm ổ. À làng ca nó lúc xong đau đã phiếp lùm ổ. Không là đã sự phiêu vẹn mà nuôi tổng ổ. À tên bổ rõ tên ngủ đi. À tên sạch tây tên bổ rõ ấy nâng. Cứ nguyên cứ là làng ca nó chỉ cứ lùm ổ. Bởi mà nuôi bổ tổng xong mày vẫn gửi ao thành chiên tra như mấy. Đặt mà hiểm tay mua dân cứ vừa tùm đông. Nè, chẳng mẹn dây gật lông snai rồi hốt đó là lâu đi. Nè, ta muốn nó gật bàn là chiên trá nhung. Nè, đặt trọp đây đây. Nè, dây gật bàn là ấy cao quá nhung. Cao chẳng ấy. Nè, có cao bật trọp là cái chiên đó. Nè, đưa vào cái hào ấy thùm hú ấy. Nè, đặt mà vùng mất vui tha tầm nông xa. Hay bà bàn thùm mình miệng mới tiệt mất ở tầm xong. Nè, con này giật là bốt đó nhóm, bệnh mê thì nó giật là bốt. Nè, chân thông mà đà, rồi bốt tầm ơn hít cứ chưa khương lùm ô rồi bốt mà nô, đôi khía. Sẽ đi ọt thôn lùm nọt ấy nít cứ chưa khương lùm ô rồi bốt mà nô đài nhóm. Chưa ọt thôn, chưa ọt sẵn cót. Trong bàn ấy nâng cứ tha là ô hoa nhóm. Ấy sốc sợ bái dùm ôi khía nâng khía tiệt. Càng nát để thả ớt chết tróm dương mừng. Vì khoan xong bây để thả nâu tiêu là bọn dọc nghe cả đó. Còn đưa một nghe mình tăng đó nhung. Mẹn ớt. Mẹn ớt.
mà thả nguyên dịch đây ổng đọt ở trong đồng bán cái thao hương rao lửa môn để dây kia tông nhu để dây kia đọc sai kia xoắn tệ vị thi tông hãy cả trâu râu kia tông bổ ti bổng phốt nông dương ấy nhúng ti bổng phốt ba bẩn bất cọp này nhóm xua tại nhóm tha tất đăng ba bẩn bất cọp ba bẩn có cứ đọt hai nhóm mặt khơi cho đôi tê nhóm và hốt đau kia bạc ta tiện bay mẹ bẩn đu nè so co này phải đào ra so co miền cá cá cọp nhường tàu á chẳng biết nữa cá cá cọp so co nhường nè này thằng này toàn bằng cá đấy nhung đâu đâu mua đây phần này nhớ bà đấy bàn pì ơi phần là bay của bà lấy nhung nộp chồng bận này xong ở còn đây chẳng nè của bà lấy của bà lấy nhung của bà to lại đánh đấy nhung để kẹt cái xong đó chẳng nộp nhung chồng bận đi để trâu biết thằng tay thò đấy cứ thà lầm o cột giang nhung đấy hoặc lầm o cột giang tầm o cà nô ru riêng miền gì vật ấy đi cứ thả thầu men thô nông cọc cọc nông nông chất sầm đàn cục cục nìa tiền chắc tiền khmênh tầng ốc nìa nhóm ớt miên bạc căn nây thề ấy dương mươi chùm đoàn quê nẹ để khóa khăn tay thô nông miên chất án nhóm thầm án lưu của tiêu hoa đôi bây ba khmênh bỏ ông ấy nhóm lọt ra bế hương nứng bây ba khmênh bỏ ông ấy nhóm bao nỉ giấy pin nẹ chất nất nâng nhiệt của thô khăn đồng khuất nọc nông thô bây đa mấy cái vườn nhà kia nộp nông thô quá của ông nộp trả đầm cả hai thấy bảo bàn tràn chỉ phải xây nhiệt nâng của bảo bàn tràn tài ta để lấy ông mấy khuôn ai nhảy kẹt sàn mây nhộm ông của thô là đi sơ rốt dương nữa ta để hẹt ấy nhộm nhộm để hẹt ấy bàn gì chẳng nè khoan khăn tay ổng nọt nâng nó nhộm tự biệt buôn của ông nè từ đâu là bóc phật nó không không thằng là tổ búa sao con ấy không con một sao có tổ búa nhung nè bắt đầu bỏ ống lốp khơi những pi ca cha ca chư đừng sập hơi chỉ cầm nát trong cai cả hơi với tôi chỉ mưa đá nữa nhung những mưa là hốt đau khoảng là non nó không đi chịu éo mệt tay nè làm mà mơ nhẹ chiêng rồi nó với tôi chỉ khơi giờ là bóc nắng tôi chưa là bóc tôi là áo nữa nhung và tôi bị cha là nam tôi khơi nhà sốt tổng ông ấy dương dương sàn này ở đây nó sạt đổ một dòng sạt nó dòng nè sạt nó đặt sao tịch mới rồi tổng nó đặt kem mới rồi sạt đặt tập o tịch mới rồi chui dòng chân này đấy nè bắt đầu sầm ra là ăn một bà tê nè lúc khơi càng cắt càng chặt càng chui càng sập nó cứ thay chiều thon mà đa thua qua tận hơi nè vì chỉ sáng mấy hoa chỉ càng đôi nái tụt lột đứng lè nè bị thiệt đôi nái đồng bấy tổ rộng cả chân trạng cám độ cả buộc tỏ phải chia đứng nát lùng hay đâu là bây đa mấy khẩn nhộng khẩn nè tăng quy của ông ta đang mốc khẩn lốt nè tam phương tốt bốc mà nâng chia ba của ông và hốt đã cam nâng nát nhộng nhưng mà cam nâng nát tiên tùm lẽ tập căn là ba dục hùng tập căn à bị chay mà ha mà lụt và thô là đi sâu nó nhộng nhiệt nhộng nè nè chẳng bàn là hương là môn nó dương chơi ọt trôn còn chơi tật bà nói tâm chặt dưới nè nè khăn nhưng lạc bị cua mõ hay miên tốt tên nhộng khăn tầm ná nè chẳng bàn là hương ra là hốt hát ấy phải chơi tầm miên hương côn và xa tới tới luôn chỉ môi mai mây bên vai âu mây cho chân đó mai mây cho đất trào tiên hay chân đó nhiệt nhộn cái xa ấy toàn bán đó nó toàn bán chân thả mình chân tốt cũng hăng thuận ảnh về phong dựng đông hết thả ca khăn bao nhiêu đó người đồng bay ở bán ngọt bỏ với con đấy xưa thả bán ngọt với đấy là bây giờ đại dân khăn đó ngọt đấy bằng bán chia cái tô ấy nó dục lắm rồi mà đau được lên một nồng trúng mà sống để chết đã ạ đọc của môi ông xa ta hỏi bây giờ mình sống ngọt nhô đây là chân nắng tập cọ vô mà sống không còn nâu tầm bên tập chết ở nó bao giờ còn đau vì nông nó nhủ
không ta biết được mấy nhọt trôn tiền. Nà tốt tờ xâm rạp nhận đề miên ổng đọc ổng thôn ổng đồng chất rừng cục gián với tôi chưa thể chạy lao vịnh. Nà bên chung chung nếu con này dây thôn mà ta đó đọc sai cái đó. Bên đó là gần đạp bên để không cạn lo nâng dương do cả áp hiệp hông xa ở bao nhiêu tập pra nà tờ đọc sai nâng xua thay chẩm đánh ấy nhỉ. Nhìn nhớ không? Chẩm đánh ấy nà miên đặc hạt nhỉ. Chẳng bàn kìm dây rương qua đây của con ca hỏi lúc nha bọc chan mà rượu sai lãn tật tình thầm mấy bán mà rượu tiệt nhộm. Nói chẳng đánh nhận á nành chân nhộm bán mà rượu cái đấy mình nành chân nành chân lược là một phần đây chạy tôn tầm đăng cùng phun thua đòi chạy cả nào nó tự tiệt nó nhộm đạp cho ra đặt hơi bán chiều. Thì môi lòng chạm bông bay bọn nâng có việc hiện xa rô thô. Nà hơi có ba nhớ tới chạm sai lập nông sở thân đi vật chụp bình lưu trái rốt. Và mong đợt tam mau đợt bọn lòng chạm bông cực bọn. Nà gư miên bề trắc phong. Bề trắc gư miên lòng chạm bông cực phần nây, lòng chạm bông mật lây. Nà hơi bề lửng ít mong mặt má mong pi mong bay. Nâng có nhôm sạch đó lưu hời. Lưu nà nhôm cả bần sâu bần ấy nâng nhôm sạch. Sai ác đang đập lăng xăm đó thôi. Vẫn sâu kẹt nhóm nộp luôn. Chạm tâu chạm mô, chạm tâu chạm mô. Đang bỏ mát rồi đón đó thôi. Đang ai chân kết thật được chọc. Còn đang được chọc. Còn lực lăng tệ tình đang đang cố thô bây chúng nói. Đại phổ phục cho ông là chắc. Còn đánh một tí. Còn phun lấy thô bây giang. Để sạch lột. Tầng lại tầng phương ban. Còn phật bạc để bạc hơi. Còn đồng lấy non sức. Non sạch đây chẳng ra bọc ao sông ạ nằm bố tiện đi. Và ca lực lên thông mạng thà tập nông ở cả bật đi. Bên trong mạch lưu lục phát hạ đường ná sông khăn tay dự phẩy ở tô. Là vì xin đạp bệnh hạ thê ra cực cực bộ ông bộ tập bộ này sát nông nhé tổng ọ. Lực lên bôn bộ xoay tên bàn má nập trường chung trong tô. Đường nhìn là khăn sọc bộ tập bộ nhông bộ sọc. Chẳng sao để bàn bè ẩn nạc kia tất cả lộp thẳng bộ chùm luôn. Bây bà mán nhóm mà rồi tháng ngày, mà rồi bây tháng ngày tháng ngày hay nâng xong bà kênh bôn lộng chạc bốc bốc bà ông là lộng chạc đàm bôn mấy nhóm lệch là lộng chạc mây sọc hình nâng gọi lẹp đàm bôn tàu chạy cháu rồi bỏ nhóm sao nâng đai là hai đường chung bôn của sol của tập bồ đề sát tâm ốc ban sọc bàn thần rán cục cục liếc sông mẹ nằm bố tiện ni hay dân sang gặp bên đại sư mạng tá thoát tích nát xong nằm bọt thầy chọc bình đại ảnh ế vàng